nabwate familia yae akachaga twara obosani n'omusubati mo tinda mo qualify koba mpango wa kando ikigera esababu ekogerabe mpango wa kando terarugwa igotete kumuruka mpango wa kando so ni rafiki wa kawaida lakini ni rafiki wa kawaida lakini wa kike wono tochimbaro obosani bwabo bana omunkwano yo musacho yagaikaga kwa ghafla ekeraku ghafla alikuwa msiri sana jamaa alikuwa msiri bwana bwate obisio bonge sana no mukayo mwenyene original le main kanja bwate bumanyi buya ta mumanyete buya bintu binde iga asage tibinde taigete kubimanya buya ekera tabi muntu liko tabana na gukwana kende giensi matanga tata takabeti musangirika nogenderete musinegendete kumoderetia matanga bona MC matenge ko ikirara asigita ndova ne MC ikira ya andirova abantu mbali batari kukwana ku kibusiabo yes you see musubati yo tari gotenena agende bakabusia alirioka atebe kindly MC otaraena nali kondo ga kiko nako bwatire chindo asama zikania manene ga kinkwa ne ngane ye moyoka oyo nyamesanju bono oyo oyo rengo musani oyo nkwane ga kinga ne yeme nkoro ya ne bwene endwe yani ni seme initoke kabisa timba nege tigange kwana isikuria isa asomo sangrekano mbele ya kadamnasi musigo kuminga ki oyongo na nasi kiri wonda aruga iga family base konsonga kore kana majiko yangete ngarainde okwaro sibintu byao musikari yake kururibaga kiara tulishwa yago kwa ndara kwane ngento kimoda kwa yuzu yugumi biri anye bantu chinkora bantu batagete go tata musangerera buno kale hotaka gakororeria gaki moe kuraje moe diga kwa na ikiri kyos kiriara kwa we are ready for that pake family bone kenyora gatenga gaki mwaya kwa diga kwa na ruabu musie karuri kono shingo upande ali karage kuri bwana invite ate kumubwadira agaterene sema subu ako gaki enda mukune bwage sigino ga chaelire umayetaka tebaiga buna na abeira somo sangiririkano oyo sign language ne romanyete mono na research ne bintu binde kumanya ni manyete obuno bongaini bwana taibora bunaja koraria egento ndete ko batebineke abantu muramwe buriria maburi amange sana igoro yo mungwano yosirire bati konta getemba tebya rero nonye mukayuri kara start tamait mungwano iyo omungwano igombwa ate chisiri chiaye chinyingo gokumia inche mumanyete so in short umuntu rade ni familia yaye na ende ninche oje mukayo kujigwanja inche ntu arenge kende nere atukuwa na uhusiano wa kimapenzi lakini alikuwa rafiki yangu naende nakantebiri chisiri nyima ede bintu bya yasebire omusangererikano gakira kiri ense gategerera no bangina bari kungungura tata bono bagatega amato bagakira kiri izwali neli siri kiye amanyete na hande nchira kia kumanya jisiri musajo bwate mukayo bwate kumanyisi no ni maswali watu wanajiuliza hiyo inawezekana ni watu wanajiuliza kana sana na swali likiulizwa kuna jibu tuchiko watebire ngo nyarekanere ona somo chando chikuruera chisiri chinchira kiago chigo gisokya oyago sokeri ningo ngakijira ajikumuira lakini nchikonye familia ye na bagoteba thank you tiaji watu ka in anyway ayuguribaga because umuntu kure garaire nsabantu mbali batikarete bale moyo kero kende baganetie bintu ebyo atebetio yo birasegete that nobody knows. Do you know why the government ibwate ngento kurukunga unclaimed assets authority? Najua sana. Ndio. Najua. There is an agency ya serikali unclaimed assets. Yani ngento kete kiaberera abunde tayo gocha gokebwatia igo bako ketangasa monyene tayo serikali yaira.
and some of those things nebintu omonto agoreta ari omonto obwato obobisi bwogogumia efamily yaye gachandegete batita maeti ngo boremo mbore borasegete chibesa chikare chibengi noe na epini mbakomanya mbarigetu noe next of kin akiasa basigari amarete Kurente vega. It could be controversial but nekene. Samson we Bibilia Ndio. Nyanguru olengo bogumia. ari gutagandura abantu chinyororo butora Nguru chiogo kumi my friend yogo. Ogotogore ebigito beka irekotira na bye bitunwa. esimba gari kubwata igutandura iga esimba Ngaki arwete siri yaye chinguru chiaye. Ngaki arwete siri ye chinguru chiaye bro. ekera abantu aba bona akabasinya Yes, osinyire pi. Inkikia moretete down. tata bakarigi bagahete nsemo ya muino Ayi abegetu akamanya gukwana ibintu byo gukuma. ng'ayi aderire gusaka ariko mubureri bubisi obo What was the surrounding environment? situation kibarenge paka akamwa gote yumu egento gutete gukwana entege kongu A man can say anything. Tinda dio corazón. Koreze